Arwiri ba ite mwanya mwanya bia gisiasa na tigiti ya kiama kia UDA ni boonekete kuregana na mpumi cia kithurano kia ntuku ya igoro ya gucwaa uria ugokiria bendera ya kiama kiu kithuranone kinene kiijite. Asiasa baa ba kuuma nteere cia Tharaka baugite batigwitikaniria na mpumi iji, bakiuga ni kwithirite kwina wamba bwa kura iji cia muchujo na kubatiga bachindi. Paul wa Kabithi na nteto ikinya. Nurakuromba giti kia mujumbe wa Tharaka Sebastian Njiga Mwangangi na kiama kia The Service Party. Giti gia seneta barutha giti kia women rep. Bara bacindire, mbere nkubatakia kira raeri, nani ngwitikia bakandombera nani gatika, nontu thaino turiugi kitenge. Turikira kitenge, utie suti thaino. Kuuma chocks, twikire chintune, chati twikire ya black, mubuto twikire bunka, turuthe gikundi kina antu bara bakuruka bagatethia Tharaka na Tharaka Nithi. Kumania na kithurano kia igoro, akari ba nteere cia Tharaka bakirega kwonania kuganirwa i mutaratara uria urethiritwe ukithingatirwa. Kuma thaa 1 ndetera mathanduku makaya, mwanka thaa 8 matiraya. Koguo indi gwetu tutiaringa kura, na ntiamimbi irendeire, turingienda kumenya baria bagwatirite kiama, especially baa be mbere, batwire the reason why imbi untu mathanduku matiraya turinga, na tumenya kethira twakurukirie antu baa bakurukite, kana ibakurukire na njira ya mugongo, kana pengine omba kwithirwa ibamakire mathanduku, nao bauga Gitugu Primary ni aringire kura na batiaringa. Iraretwa, ndathi bantu, ndaya thaa 8, kura itiaretwa, na kithurano giku ntiumba kwikia uma nontu ntiaringa kura, ntiatumira haki yakwa ya kuthura mutongoria. Nkwonania kithurano giki gitirari kiega, lakini ndenda kuuga kiri president kana naibu wa rais, ukaya kwithirwa ugu, ciaca ikathi ugu. Ti ugu tutiitigiria kuthuragirwa atongoria nyomba, tutiitigiria kuthuragirwa atongoria mikawani, nontu kinya fununu iria tukwigua antu baria bakwirikani betwe tigiti tutikumenya naa bathurirwe. Mwino antu basaina agent barikia bakauga ikura, na muntu agitira buria muntu wake aringirwe, akerwa saina against nyamu ya kura iria wona, iria watara wawata, guti form 10. Bakiuga kinya kuri guntu ndebe cia kura ino itiraumba gukinya. Kura inu cia mucio nontu itirakinyitue uni, itiari na weru bwega, itiari na weru bwega, nontu especially ta Mukothima nuria witangaca ukirwa kura ciamakirwa kiri expires umwe wa uria kuringa kura. Koguo indi ni kwonekana itiari na uma nontu ukakwa ciari na uma, mwana tura aranenkeretwe kaanya ga kuja kurugamira kura ata kaanya gake, kaanya gaku aragatere utheri na arakarire agu, koguo ntikwona kwina uma, gutiari na uma. Yeah. Ndebe ya Gitugu buria irathire, na no wombe gukethira iringiritwe antu na tutakumenya. Kou nkwonania ukura inu ti mbega nontu tutithuranitwe, aca Gitugu no ukaurua Gitugu iringirite nu bathurire batiuga, na Gitugu yina right ya kuthetera, ya kuthura mutongoria uria bakwenda batebathurire muntu. Thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ikioroterwa kiara iguru ria gungumanio bo. Cio ciongwa nkari cia nyamwe cia thirikari ya Tharaka Nithi County, iria ite supposed kwigua iuchika ndene nyamwe ya mantu ma nominations cia party. Icio ironekana ikira nyamwe iria nini, mathanduku nyamwe ndene ya polling stations. Na kiria kiandigaririe mono, igutwika twina polling stations kadhaa within our locations kana within our area, aria ndaringagia kura, gituo ta Gitugu, gituo ta nyamwe ta Kamatumo, gituo ta nyamwe ta Kaarwa, itu bionthe bitirona nyamwe, bitirona mathanduku, na utie muntu umwe marario. To my surprise, kwona kinya bana agent bongo ti agent, bario baria baumba kuba bana agent, sincerely speaking, trained, na kinya ma PO mara maete kinya kurugamia nyamurani, iru mwana kinya rutia, yaani mwana kinya rwa kuthuka kinya ringi kura. Kwou kura cia igoro, cia muchujo wa igoro, wa unda, ikiwa na wajabu ingi zaidi, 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 na wampa bwa ajabu. Bwa wazi, wanantu baugire tu nontu kinya kiona gikari muthemba, gikare bwa gikara nontu batie wantu umba gwitigia kwamba kwira antu kwathia na njira ya uma. Bonthe kinya ona kwa kungi kulalamika ni undu ona the same. Gutie bantu waringwa kura kwina haki na uma. Na kiri baria baraigwatire tigiti ino ya UDA. Uga na ukaigua uciacirite iguru ta mbura. Mwene gwa kiama ta ukwenda, atikwa tigiti ya kiama. Bakurukia bena gwire mpumo, ibakaya barombe kura, nontu tutithura mucibi. Tutithura mucibi, no gwigua urathurirwe kwa unda, ukaya twakurega nontu tutie baunda twinthe. Na tutikwenda Jubilee mucibi, ta bwa twathurie Jubilee mucibi, twikaranga babo baruga batiarumwe irio, anga ndatunywa cati, na twatwira mucibi. Thaino tukathura Kabugu, Kabithi, tuthure Muraa, kuringana na wira ja muntu ira twiji narutagira community. Kwou tutithura mucibi, aku kwigua uraugite kwona tigiti nindi gwabua, nindi thina ja kugwatira nini. Nkiripotera Weru TV kuma ntere cia Tharaka, Mbiti wa Paul Ogwa Kabithe.